15 February, going to be recording the three Toda speakers on page 18 of the notebook, saying the regular whole list, slightly modified. Stop like this. Billy. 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 And once more, because I'm a little high level. Billy. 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 He's not in here. Pig. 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 Peace. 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 Pep. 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 Pem. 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 Pat. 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 Name of it. Eagle. Puff. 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 Poochie. Pat. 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 Sorry, again. Pat. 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 Pomb. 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 String stick. Put. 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 Poochie. Poof. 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 Flower. Poof. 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 Number 18. Poot. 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 To sneeze. Tub. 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 Broken rice. Nitz. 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 Summer. Pure. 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 Bow. Will. Push. Eat. Push. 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 Meat curry. Put. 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 Okay, we're going to halt. Okay, we're carrying on. Name of Peregrine. Peregrine. Poor. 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 Cliff. We will do from meat onwards, from curry. Okay. Meat curry. Put. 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 Per. Per. Poor. That's right. So we're doing, we're repeating again, which one? Name. Name. Poor. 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 The mountain cliff. Malay. Malay. Poor. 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 White color. Pert. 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 Rat. Ish. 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 Mauve. Flower. It. Mauve. No. It. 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 Spear. It. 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 Etk. How many? Etk. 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 On what day? Ed. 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 Okay. We stop here. We'll practice the message. Okay. Okay. Carry on. Add. Had. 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 To take at. Have. Have. To take at. At. Hat. Hat. Leaf. Ers. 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 Charge with horns. Ers. Ari. Erst. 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 Shivering. Put it twice. Yeah. Shivering. Af. Af. Have. Have. That day. Ad. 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 That much. Atk. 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 House. Ars. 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 To calm down. Ovs. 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 Puffed rice. Oval. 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 Soul. Off. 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 Number 6. Or. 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 Who. Ori. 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 Salt. Up. Up. Oop. Oop. Back of trunk of body. Oof. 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 Name of a buffalo. Oof. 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 Sweat. Iri. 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 Number 5. Ids. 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 Fingernail. Ur. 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 Needle. Ub. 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 Today. Id. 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 Number 8. Ut. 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 To boil vegetables. Ust. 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 To climb. Ut. Ut. Ut.
Earth. Black dot. Cup. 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 Number 10. Poth. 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 Cockroach. Pat. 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 Can I just do that lot again? Yes. I'll ask you again. Cockroach. Pat. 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 Insects. Arch. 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 Churning vessel. Tut. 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 Okay. Page number 3. Here we go. Cub. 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 Medicine. Mud. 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 Head. Mud. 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 Black thread. Cug. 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 Cug.